Khaile ahmasa in ma bia ka thon thu da khom channel min lo thlir sak thin tu te in zawa in chibai kan ron buk masale vek cheu ani tun lai chu abung za hi kan ron ti sual fo maya in lo hre thiam ram don nia kan chiar lok thina wang hian ka lo ti sual pal thina in hriat thiam na karon dil ani pasal tha te thlan tlang bung som ni le pariat na ziak tu LLP aro khum zathoman cho abar kham a han tho phat chu apa chu a han thlek le ha party nen hian zol thu kan thlung to sia kein ka phat san mai zong in mi pa fa chiar tlak kan i zui nang mo kapa a han ti sapa puza kap luai chu aron nui ta hak khaka afa pakut sil nok lai han thlek le vut pa chuan a khai tai te kan ti lua hlau da ange ka ti ama ero chu i kamla khan ka benga lu ta hle a ngoi tak ro khai lal ngura fanu duat lai chuan kan runa moi ma zong palai ka tiranga pachuaw kan sual laklo ta sa man le muala po engpo kan kaltir huama lom le ati tange nge a nu ber po chu alo nui hara apa thu lak dan chu an hlen don thu alo soi ve meka an te ber ngun te la in eng thu ma la hre thiam hek lo le ka u inu puya tan zong nula an wang lo mai kan kho nula te hian mo ka u i u kha thing phur puya min lo som to achak don mai ti in min cha zi asin alo ti ve rewa zathoma la alai don ti der mai zolbuk lama aliam nu chuan puza kap luai te nu pa po in huphur hlema se an fa pa chuan athu azuk don lo ti te chu an soi dun ngala puluai chuan palai tir ve chom mai chu arota nu ber po chuan an ni pahni thu tiam hlen nan tal i thu angin ti tala lal ngura hian alo hnial pel thiam don thawa wangin tai te po a beidong ve mayang chumo alo ti ve boka puza kap luai chuak ta chuan lalpa po afa pathu hla a beron ngala lalpa la chuan alo phur puin man le muala lungai su khai za thoma pa kei ka oma lal ro thanga nilem lo ma ilangin ka fa pa za thoma chung puinu manatan ka nei engma ka ui hau love ti in alo chang tatlat mai lalpa hian an palaya tan po lalmual kil upa tengat arwat saka hemizan la hian heng mual kil pengi pa le zakhera pa te chu abefel ngal vekani lalpa in arwat angin atuk li na khon bol pengi pa hovin wal upa aw chianga nen tlang wal panga an thok chuaka an vai hian pasari an nia wal upa in zathoma silaya kenga kalkonga po inveng zo tak tura ngai chin tlangwal te hian an tum an rebok ne an phur khat viau mai kalkonga po tluang takin an kala ngopui hnuaya zan ni an ria hnuwa lalngur liana khua dizol khua chu an kai ta an thlen tlai hian lalngura hian an vain ha zu alo zuk saka apasal tha te po ko khomin an hlim dar hle mai lalngura hian hazu mai ala du toglo vokte chuma tal tira lal ina zanri an han kil meu chu du sakna chi bai tui hnai zet nen vokte chum sa chu an puar pui hle ani zanri an kil kham lama chuan lal ina chuan ro puan rel sui mapa mual kil te po an om kim lai nge in mual kil pengi pa le mual kil zakhera pa ten an kal chan thu pui chu an han theta he an thu hian lalngura chu atilo min angai tu em thin afanu kholwa pari zol tling von nat vengui em reng chu a har hok don tila a herenga an khothen om ten za thoma te chu an pem thu an ron thlena china par te chau zual hi an lo boi pui hle alo ni
khumpui ko ma thu party po apa in arin angein alom lutuk chu amit tuatling ngal piawa anu le mual kil upanupui pakhatin anlo omchot lai lo ni party chuan anu chu akwa ngal chuk chuka anu lalnu tlangzi ki po in lungchim takin alo pom leta khon bol nu puite po an hlim ti a hriat hle hlom mai pa ho te ti la an phura kai rual bok net hemi zan hian lalngura hian man le mual asoi fel ti ngal veka partei manatan hian atul tak le silai aya thingfak an pom don thu te thi chi rang aya pingpi an pom don thu te chu asoi zui ta sela henga thulak te hian lalngil nei takani zia a pholang le pekhle mai zana han reita ka ero an thu a fel khat to ne tin lalngura chuan thu dang lam tak aron lakai ta chu thu chu khoi khomi nge an ria thau lo te che tho na mak sak pui chuani lalngura o han thian le khar chuan tlang sir mual kil te chu a han thlek le vuta heng ral te hian thi le ro tha ran te chu lal then khat khua atanga an ruk chu thin thu a soi sapa chung mi te chu an lal la tu nge ani tu ma in an riat lo thu po a soi war viau mai mak takin an ni hi lu sei chi chuak ni si nun ron na in abual nu thlir an ni in alanga lal khosa ta khonu ho thing phur po an za om na thlengin an hlim sak nuwa an that vek ani omasin an zinga hian u naw ni nge yalang ho tu in kop an oma an ni u naw huaina hnuaya hian an koi mi za aya tam ta hian chet an tho thin ani omasin heng u naw te hi lu sei chulin a hrina zonga palian ber mai ni in an ria an hniak nu atanga alan dana chuan vom pui thankin ai ma in an ke nu hi alien ti ani fo mai tlang kama ka hria dana heng mi te hi poilal te hialin an hlawani oma an fanu te chu an hnena tirin an biak tlon na man ruwa ero heng pasal tharual te hian lung oi tok lo chang an ne an ti te tlat chu ni tam lo liam a khan poilal pakhat phunzi ka khua an ruan ani oma nu naw le tar mei chia te chenin an that mang veke ti thula ka lo hria heng mi te hian kan khua an ron kai tak thula ti in kulpo ka thom thame kani a han ti chara pengi pa ho chuan tlang sir khomi te chu an in mel ton zak hloma pengi pa hian an ral soi te chu an hun ma loka an to tak te ngei nen khan an in zula rin thu te maksak taka an chet na nau pang hruai bo mai te an ching ni oma an hriat thu te chu a soi ve ta lalngura le amual kil le pasal tha bok tuala te ho chuan an thu soi chu mak an han ti khopa an ni kho thlenga an lo zuk vai ma tan mai nia an hriat awang chuan an ompo anuam zui hau lo mai atu lama lalngura hian tlang sir mual kil le an pasal tha te hi a chel le hemi nia ero partei le zathoma te in nei ni tur te chu an tuk fel ta lo an kar lam hla ani awangin palai in tir kwal chen hi a haw taksia an ria an thu le hla po hei hian fun kim taksi in alak rual tir ta atu le lama tlang sir mual kil te le akoi te chu an kholama an kir le an ho lam po hi an kal lam ang bokin khan nai zela tuang takin an kala an khua an kai le nuwa an thu le hla hian pu zakap luai te nu pa chu ati hlim hle mai ma se he hun hlim om ber tur an nga lai hian buaina chhum pui lo nai zel chuan aron palkan don big lo ti ero an helok big si lo an ni tuk an thleng hnaya akum le thara thlo malak le mabak an ni ne kan ol chu in partei chu loi felta ilangin kum thar kaya zong hun ol ban kai nan fa wang kan bo thlen le angai don awangin
tun hun hi ichuang u tia an rot to angin dizola mo huai tur an in truk khom tranta tun trumatan hi chuan zathoma po khwal khua ani nen thove atum hle a an lal pui thanga hian akal hlanin kholam lo veng tur pasal tha te po arwat fel to zathoma hi wal upa au chinga ti lo tlangwal somni velin an zuya an ni baka pa ho le thil hrechin deuh te chu an thok ton bokani mo huai an kaldon san hian puluaya ina an leng khom traya lalpa po hemi zan hi chuan aron chuang kai ve a lalpa chuan zathoma chu ati ti pui nuala wal upa au chinga hne na po an lam kal thok chu phim khur hle turin a changun viau mai atuk ni lu alan main mi som thum thalam hret te chu an thok chuak ta hemi ni hian an kalat luang boka ria mun tur an sual du na mun thlengin buaina englem an tok lo zan lama po lungmuangin an mu theya atuk chopma lalngur zaliana khua an kai to dona wangin an hlim tlang hle a tu thuan terelin an han in sing sangal thuai thuaya ma se tu thuan an bar ma kho chuan kal thang lu ta chu aron meng pho kho ta viau mai lu ta chuan an hmalam kho chak ep loka chuan mei khu ni oma mu awangin a chen thu te a han soya chulai mun vela chuan vaibel egle nu ma a mu thu a soya niak lian tak tak a mu thu te chu a han soi nuala arin danin chung mi te chuan kho chak an pan ti chuani walupa au chinga le zathoma te chu an in mel ngal chata au chinga chuan pa ho te chu han beronin khan thlak angai thu te chu a soi sapa pa ho te po chuan pasal tha ten tha an tiang chu an kaldan turani thu an lo soi thuaya an film khurangai pi alama buaina emoto chu an du hau lovani tu thuan bar khama au chingan ma ruaya zathoma po abul maya amit le beng chiranin akal ngau ngawa an tumsa ang khan kai chu an thlaka chim hoi taka an thok chho sui ta chu a khan tlak lam ai ma in dizol po chu an hnai chak zok ni in an ria chonu a her ma hretin dizol ram chung an luta chak takin khua chuan an kai sui takala lal ina chuan an lut masabera lal ngur po chuan alo dong song tha in partei le zathoma te po an in mel bing rungal hle mai hemitlai hian lalpa hian aina khwal kai mo huai te hi vok pasun ngak tal sakin ami khwal veka zan lama po lal ina tang hian zolbu kai vek turin ati nge a zanria bar kham lama lal ina partei lam tura palai thok pathum tele lalpa chuan in bia an zol thu thun sa te po hlenani theinan man le mual te chuan in hlan ta hlim takin zupui kai chuakin an rizui lai laya partei man ei tur te po an kim khat nen an zai lam lung leng dap arenga hetia an hlim tan hle lai hian zathoma le partei te po luka pui thlang lama an lo in kom ve meka partei thian te pani zingi le thloi te po in an khwal kai pasal tha partei pasal tur chu an lo mulok to bok nen an nel hle mai zana rei naya in leng te po an tin nuwa tlang sir pa ho te po chu zolbuk lama au chinga hovin an liam ve ta zathoma po partei nen an thu tiam herengin zolbuk lama aloi masaphota zan rei to taka athoru tham hi tuma in an mulo lal in lam chu apan ngal fata partei po chuan an sum mun thim laya alo ngak reng to an han in tok le phat chu du tho takin an han in pom ngal choya zathoman tongka ala kai masak ma chu partei po angoi hle mai
chuta za thoma chuan sum mun thim laia chuan a han pom lut sau sawa in pom chiala an han thut dun ran nu chuan khaile hei nu patuak ti sakhat choi kan lo ni ve don tareng maya kan kar bia thu thun chuan a top min thlen pui ve don ta parte kan ina ilo loi huna kanu le pa te chu ingai tu ber tura ka ngaya abak zong ka kuta da thiam laka du ani a han ti soi sapa parte po chuan thok lak hal pa in alo changa engemaw chen an phun dun ser nuwa za thoma kut po chuan relok ang main parte tang chung lam chu a chu talo theilo chumi huna kher zong kha chen an in mangai na ku mum par chuak mai thei si lova lunglen an lo tor to na te kha an thing thlafai vek hi ani ta bera za thoma chet lamek chu parte po in an nara mai hlei thei to bik lo ren na phalngang lova parte thosek se kara atele deu fei thin chu za thoma thodeu hak thin thom chuan a choi hle a muam da khat vel an han thodeu hlop ta chu an ngoi zui ta hle a engemaw chen an han ngoi wang nuwa za thoma chuan o a han thian khara parte point in ti ta tu setin za thoma chu a han pom het le sau sawa chuta za thoma chuan a biang le parte biang chu a han in sik tira tuna zong kan in mangai na par ngei chu kan thiak dun ta hei hian nu pakop choi kan ni na konga po hlut na anei ngei don ti po i riang khai parte leile van hi lo chim ta po ni sela i ma a ka dowanga fanau mal tluan choi kan len tik nulama po kanula ka chung pui nu in kum khua tawang a han ti le sapa parte point a hliam tor chulana deuh viau ma se a mangai za thoma ne na an in mangai na par an thlia dun wanga ni tlata wangin a hlim zual ema za thoma laka po a ma zong a in a pang changin a in pumpek na po asang tak mewani he khove lakami pa mu om chun ini a i tak sa peng ka tak sa om to hian i ta ka ni ziala alan tirasin ti ba kero asoi ve thiam manglo ani bere za thoma po chu a han nui saka tuna zong an kar in po na thuk vor top chuan an loi dun na turla ati hlu zual don ti chu an ngai tua dun rau renga ma se hun hian tu a ngak lo ang bokin a tho ni na na thodun le hlap to za thoma le parte te po chu a ngak zo bik si lova an han ha dam le hlek nuwa in thalhel te ma se za thoma po zolbuk lama alet le ta atu lama meu zong a khono tin an lal fanu in pasala nei don ti thu an lo hreta hemini hi chuan parte pa in mo thla ruai the don awangin za thoma te ho po in an nga hlek hi zong angai ani lal ngur zaliana chuan ka tuai te mevin khwal kai pasal tha anei don ani a ani bak fanu thla turla nei ta chuang lo chuan le khonge ka se chal ngatin ka han thla teng ka ti in a khono tin tlang phal ruai siama a se chal patni le vok pasun ngak pathum ngot atala randang po a ming kim ngatin atal boka tuala a khono tin an lal fanu thana ruai pui ei tumin mi pui te an pung khom ani beramai tu thuan bar khama tangin lal ina zu pui an kai chuaka zaile lam cha in khochung thom aro pui mup hle mai za thoma te koi rual po lal ina zu pui lem kai cha in an ti ve sar hloma lal ngur zaliana po athu mai theilo nui sang chungin avei tuak seka tuala la ruai pui har so khu in veng tin a mui chu ka hemini kher hi song ami te hian ro puyan ti khat le ti la hai ruala ni love tlai ni nema ruai pui kilin mi puyan phului luya
hemini kher hi song aro pui ang bokin an lal fanu an uina thu ero muntina riat tura om thung chahlui kil mup kara fatu hovin atui puela ome sa lam zong a phang love kan lal ro pui mevin sa choi lom le lu sei pa savun la ke theyani ngai tun ria om lo chuan le tu te ma kha in thlahung su u khai ti in an aw lau renga ma se hetia an hlim em la hian khwal kai tlangwal pathum hian veng mong an ron suar tuan chho ve meka heng mi te hi tlang sir khotlangwal lai tuak ate thian thuman ni lai tuak ate thian thumin lalmual an ron kai chu nuaman ti lo hle a an pasal tharo pui za thoma mo an loi don huna hetiang thukam che nuam lo kenga lalngura khua an ron kai hi re oman ti em ani tual mi te ero in lal fanu tha na ngai poimo khwal kai mi lo lut emo an ti nge ni an lo chi khran lem lova za thoma te ero lal in chung lama an oma wangin tu te ma an ni hretu hi an mu mai lo ruai pui ki la phunuai te kara lai tua ka chuan a thian te chu pon lama lo om turin a han ti a lal ina ama chulu phota wal upa aw chinga mu chu atumani ma se lal in kai te na kai nuwa po in chung lama mual kil tele mi thapa ho te lo khat mura wang chuan lai tua ka po chu alut mai hlei thei lova lal in chu an chua thol de nga tuma a han in her le chu adara tu emo hian aron vuan ta thak mai lai tua ka han hoile chuan za thoma mel mai chu a mu ngal chata za thoma chuan zoi sap hian mual lai in ron lu lai ta kha ka lo mureng chewa a eng ti tia helai ron kai ve ta mai nge in ni omla I mela khan ka lo hria e a lo ti zoi sapa lai tua ka chu alom hle mai amit menga ero thil thalo tak an tok bek ti chu a chiar thei thunga chuta ti to khai kanau thuron pai pon poimo ka nei hi hril che angai tat mai ti a lai tua kan a han kai ran nuwa lal in lu ka puya rang chuan an chuk wata mual kil pakhat kom ka rem de ulaya an lu nu chuan lai tua ka chuan thil om dan chu a soi takala lai tua ka chuan an khodin mundik tak po zep lovin a hril ngal veka an ral to mek te la hian an khoram mai ni lo lu sei ram za ve aya zau hi an bel hle ni a hriat thu a soi hial mai lai tua ka vek chuan kanau heng mi te hi kan veng zo lowang ti a hlo om ta hle a sial tui kholal za phunga kamlak le ami te kamlak kha zong nep te ni mai omin an lang hiale ama ero chu kan pasal tha te le tlangwal te tan kho khau zara an ni chuan khua min la ron lu khung lova rero an rial donin alang talo kan khodai tin an khar phui vek to ni in kan ria keini thian thum po hian tlak or kor tia kan soi thin kha zo in kan ron put man ramani e a han ti le a za thoma thinarim chu a in pet fana an boruak ton hlim om hun chu ni om farana an riat manglo ralin an khua an lo hual ti chu alom hau lovani thu an in hril zo nuwa za thoma chuan boruak thalo tak chu zebri a that thu a han soi le a parte an hruai hun tur po an son hlek phot angai don ti chu a hretok viau mai lai tua ka hne na chuan eng hun dang lamma tok anga om lo phot tur le ruai te chu kil puar ve phot turin a han ti te a lai tua ka poin za thoma mela chuan thlamuan na a mu to awangin anaw te ho chu a fin ve le ta za thoma po chuan mel dang lam mia lovin lal ina chuan akai le wal upa aw chinga a mu nuwa an thu poimo tak chu a hril ruve le ta ani ruai pui kil zo mi pui te chu lal muala chuan an sudul dula
lalpa le amual kil tero lal in chunga wal upa au chinga thu soya wang chuan an thinarim na aso sang tak meu mewani lal ngur zaliana ronding hluai chu a o ka po anem to hau lo mai seifa te hiana poi rala kan nor ho to thina mani nam le nam in huat na la ida bo te ang u ti in thu pui la kan la kai fo ngai tun ang huna lal pui thanga hian leidawa nei la tunan hrelowa aeng aya nge ni a khua la an lo hual vei chu ni upa teu heti zong hian kan thu hi kan herrem angai ta oma lal pui thanga le ami te thawang hau tura kan tho hi angai ani chem te le za thoma te in loi fin hun po kan son ret angai dona hei hi in loi fin thul phana tur la ni lo chuan a hun kan son hlek chau dona ni a han tia a thurel a khau ang bokin remla a hetoka lal ngura hian ami te chu za thoma te tlan ho ruala tir po atum viau mai ma se walu pa le za thoma te hian an khua po ve na ngai dona an riat thu te pasal tha bok tuala te an om lo zongin an khua hi ven zo lo an hlo pui thu te an lo soi ve thuaya an ral to mek te hi eng anga tam nge ti la riat ani lo wa wangin walu pa chianga hian lalpa hne na ami te chu tir lo turin angen thunga lal ngura po chuan an thu chu azom ve maya walu pa in asoi angei chuan tuma in an riat ngai lo ral mak tak te hian eng angin nge chet an lak don riat ani lo ti hi lal ngura ngai dan ani ve thomai an thu an sui fel nuwa zan po riak lova kir turin za thoma te chu an in siam ngala partei ero in ama ruai tura local to na za thoma han hole tur hi pom thiam harsa ati kheramai khumpui koma za thoma nen chuan an thu dun rana za thoma chuan hre thiam tur le an zol thu chu sut ani don lo zia bak soi tur awan ve hle ani partei mita mit tuitling piau reng chu en harsa ati hle a thian te poin partei chu nem thiam harsa anti ve hle thomai ma se leido nei na kara leng mangai le a mangai te po lo thei lova an kara hlat chang a om hun laia leng an ni miau mai sia hei hian pi pu te huna an nun kha ha thak sia a pholang chiang viau ome lal ngur zaliana poin ami te chu phim khur turin tlanga au tir ngala leng len hun a han thlena chuan za thoma te ho poin khua an chua santa wal upa au chinga chuan an khua chu angai tua tak mewa za thoma po chuan an tlai hlau zongin apoi dan tur angai tua mai haulo pa ho le tlang wal ho te hlau thong chu an phok hra reng maya hemizan ang renga an tlan chakla tuma in an la helo hial o me ti turani azan khua in chol lovin an tlana ni bera an khan zo sira sa thom te po chu han hrethin ma se pasal tha pahni te le an koi te chuan khodang reng an hoi thei tolo khowartika an lu le na tlang chak loka khokang thom chu an hretamaya chu lam chu an lu sei tlom ngai na nen an chian lo thei lowa wangin za thoma le soikunga te chu an thok chhota reilo te a an ni thian dun hian helaya kholo om laldar lu ta khua thing sui khodai chu an thlenga khua an han bi chiang meu zong an kun ngoi thei hialamai thing sui khua chuan in ding pakhat ma alo om to lova tuala chuan nu naw tarle mei chia te ruang le thi sen chu a koi zuk thei hialani an zinga tlangwa le patling te ruang la lubung het ngutin an thal phung maya an mani run tu te hian tu lu po hi an lak veka wangin an che dan hi za thoma te thian dun makti ani meu mai pasal tha te hian mei chia phei hi chu an that du manglova
tar le nu nau te chunga kut leila thil thianga an ngai hek lo thei lovin meichia an tha poin abok khupin an ruang an da ram thina an puan bi te po an saruak na lang lo thei ang ber turin thatakin an bi nge ti ram thin laldar lu takhwa thing sui mi te ero meiche ruang te chu an mal top thlenga langin an da jang thal pheng phunga an nau pang te po an dim lo hle ti riat takin fu ke thon nei nuaya kalsan an tam hle mai kho chunga chuan ral ho tela an om to der lawa dai naya an han lu ram lai hian an ran te nen lam soi sakan lo ni hial hian za thoma te thian dun chu ati thin urtak azetani lal mual sir tlak lamat lu sop reng chu apuan sila tangin lal nge ya ni ti alang renga anu pui fanau te ruang po kang u de uriam ruamin an lo thal pheng phunga za thoma chuan chu tia han kalsan ngot chu harsa ati deuh nge ni meichia te chu akhu thamol mola lalpa le anu pui fanau te ruang po chu thatakin amut ta hloma soikung a po chuan alo pui ve vata an thei tok an ti zo nuwa khua chu an chua san le tawang wanga wal upa te an zuk po le lai hian an ni poin an lo ngak hle to ti chu an zuk muwa an thil mu an han soi lai chuan atua te po chu an ner sok thei hialani ma se an tlai to an kholam bo ruakin a hip na to box si ne ruang dai mai te zong mi hring chang to lo an ni a khua nun amit min hoisan sela lo thei lovin kan kalsan an ngai ta si ani tin walu pa chuan in thiam lo tak chungin kalarot lo thei lova chaupo soi lovin an thok le ta choma tha lam an han kal le nu chuan an khoram chim kho ngopui hnuai an kai ta mani khoram chin zong an bel boka khuan kai ma hian ral ho te tom khom na lai po riat an tum khera mai an kho thut tlang bul thut tlak lama an han liam ma saphota ma se helama hian ral ho in kul na nu ma an mulova mar loi lama an thok thalea an lo la om lo chewa wangin chua lam khan chu an tin zon beranita an kho thut tlang an hel chua na turatan chua lama an han thok le ta hian an be sei lo tak hunin aron nang ta thunga ral ho hian chua khan hi ral khata an lo vengin bu an lo khuar lo ni tuna hian khodai nai tela an koi rual an in rem khat vek to ni in alang tlat maya chung ho baka koi som don te chuan khan hi chua lam tlang kar ngo pui thim china an lo kho pui ta tlat mai le an kho thut tlang bul thuta lui te chu so an han tum ngiala ma se helai lui te kam an kho tlang thut bul ep lama hian ral ho chu an lo bok fur maya chu zet zong za thom ngal re ka thin kheiber thil ani lo thei lova heti taka an khiat leilo mi maksak tak takin an khua an lo hual ping hi aen liam don hau lo mai wal upa au chinga po apasal that na thin lung chuan alua ne hle to an koi te ro in an khua chu an chan ngei dona an ngai vek to ani phim khur takin mar kho muala an tol let angai to rawan rel that thuai lo zongin an thlen china hian an ron muwat to ngei donani wal upa le pa ho te chu an in beron thuaya za thoma poin an ho tu te ni nge yalang chua lam ral de uhleka in khuar te chu chen ma saka du thu alo soi ve boka lai bong anen chuan an thok chuak ta midang zongin wal upa au chinga hovin thingkunga te kain ral ho chu an lo chian le donani za thoma chuan bonga chu amirin ani ang bokin asir zela akal tira thim hlim bak chekai hun vela
an kho chua ra la phai kuam ngo pui kara chuan an in sui lu ta theu mai thui tak chui ngai lovin ral ho te zinga an ho tu te ni nge ya lang te buk mun chu an thlenga za thoma te thian dun chuan heng lai a hian an mi hriat te an hmuta nual la mai le an zinga chuan poi an do lai an tran lak pui kholi lai pasal tha te chu an hmua an ni ho chuan an khotlang wal rual te po an ron koi ti chu za thoma te thian dun chuan an hmuta vek mai an mi hriat chian kei chala zol thing kho pasal tha kha alo in la vei le pekhle maya he mi hring hian an nau te hne na chuan wartian ma in khodai hual chuak vek to tu chong thing kho pasal tha te ron hruai pasal tha rual te chu an fin don thu te khua chu an ni nen tang kho in an nuai ram vek don thu te chu alo soi lunga za thoma te thian dun hian an ni helai om te helom ma sela chong thing khomi te tia kei chalan a soi te chu an la rengai tat lo maya an kholam om la khoya an tan hriat pha ka ni haulo kei chala chu thim zinga an buk tual mar lama chuan alu thlasuka za thoma chuan rang takin a suita arin angein luite a kei chala in thiar so chu luite nar lama chuan alu chawa luite nar lungpui chunga a han kaila hian an hnia ka hmu fo thin nia angai tak ber palian lutuk tak pahni chu a hmu ta ruai mai thim zing ni ma se vanwar thlara za thoba hian an ruang am chu a hmu theya kei chalala in an ni chu a bengal sura an ralak sum in sem dan tur te an soi ho ti chu za thoma chuan a he khiau mai palian pakhat zok chuan othum chhur mai hian kei chala chu a han room khum nguta laldar lu ta khua thing sui khorun tu kan nau tela an ron let le to an ni chu hlo tling takalo let an ni awangin an ro tha khom te ero kan chan bil tur ani e tlang sirero pasal thanga khua an ni na awanga do za tur kan ni in ria an laldar pui thanga dar ro ero ka chan bil tur ani ti in riang chumo ti in a han nui khek wara chuta avai bel chu al hluai khopana in a han pak sui zata avai bel avai hlo al eng tung chuan a mel mai rap thak zet chu a en fu kher bok nen za thoma chu makti in a phok ve hial mai he mi hring hi abek mul buk chup mai chuan a khabek mul chu a zom thak wawa asam ram hruala mun thuma do kil mangin azial na lai chu a kil chui maya amit mu pong lian zet chu arab omin asen ling huam hian a hriata abiang veilam a khabe thleng thlaro ka ser chuar thatup chuan anel om lo zia a hril hle ani a hnar bong mum tup mai chu a mui cha lip tuar chuan a choi hle a chal borla ser hlir chuan a boma ni beramai abul mai thu thim muk reng pakhat la chu amit mulbuk dum chep chup chuan a hnar kona thleng thalek lek hian a hriata pakhat zok ang bokin he pa po hi abek mul seile dum pheng chup chuan a mel chiat a bel hle ani po hi a mai zong a ser hi ani bera atual ta kor hak bal mel zet kara atak salo lang chin po a hang thamek mek hle mai a palen ang bokin amit mu po alien thokhata pakhat zok nen chuan an in an dan chu zong fian phel ang hlau hian ni pakhat zok ai ma hian nau pan mel ma sela wal uparu changchin an ni ve a mui lai tak ser kak kopu matang chuan aha mai fangramu tiat alien chu alang tial thuk mai poka pakhat zok po chu a beng thler na sa to zet le a khabe ding lam ser na sa zet chuan a mai fanga ti soi chuya an ni pahni ang hi khoya ma mu tur an om hlek om loveti tur song an ni chiang khera mai an palet dan la
mak khopa lian hi an nia an pian hrim chu vom pui pian a piang an han kalvel po an kun de urun hian arin om hial mai kei chala po apalen ve nen an laka zong nausen ang lek hi ni in alanga kei chala chuan abiak dana atlon ti zok ti po za thoma chuan a hai mi alo enge mo chen an ti nuwa thimzinga an ni paliana te patni chu an bo ta daya kei chala let le la hi han tha lo achak kheramai ma se niak lian tak a mu to te ngei ke nei tu te a mu to chumi pia lama an ni thurual puya an khua hial run tum tu kei chala hian eng thu emo hril du ala nei aring riau mai zoi muangin kei chala lu lo na lama luite mong lama chuan ale thla bonga nen an in to le lai chuan bonga chu abei dong viau ti po a he thiam maya bonga chuan ngoi te kanau he tiang renga ral rual an tho tamla khoya kavala tong lova he ti zat lo dang tur zongin tu khua in nge pasal tha nga tok theng le arang takin khua kai langin kan khotlak liam pui lui lama kan mi te chu koi chua dan song ta zok ilang athata ber lawang mo alo ti zuai raya zathoma ero abei dong orol le athulak chuan atizam i kholo mai zathoma chuan tolkir ai chuan ti in hemi zat ngei hian helaya pasal tharual te ho tu hi atam thei ang ber phila tum thu asoi tangat mai le wal upa aw chianga te lo nga na an han thlen le chuan zana kai rei lam to wal upa le pa ho te chuan an khodaya mei cher eng an mu thu te an chet dan tu rel felangai thu le an chet sual vai zongin an kho nu nau te chan tur te chu an lo soi sapa ole bung som ni le pariat na chu tikhan alo top vele ta bung som ni le pakuana in kan chun zom le don nia